la mejor néctar, la mejor esencia. Quiero extraer la fórmula de poder, vivir siempre la inmortalidad y después venir a contarlo 100 años después. Soy el que va a mezclar movidas como si sería la última pócima medieval. Es maravilla en la cocina, el que siempre confía cuando está en on. Soy en la nube, estoy en maravilla en la cocina, sigo con la magia. Voy a fluir siempre como una hemorragia. Fran Vázquez 2017, es maravilla en la cocina, es maravilla en la cocina. Nunca dudo, grabo en directo, me meto en un trance como con los místicos. Estoy enganchado a atrapasueños, no tengo freno cuando lavo los platos. Estoy siempre en mi mundo, absorbo la energía de todos lados, de la eterna juventud. Los ingredientes están en la cocina, es mi ritual, podemos empezar la misa. Maravilla en la cocina, ¿quién lo diría? Maravilla en la cocina, maravilla en la cocina, ¿quién lo diría? ¿Quién lo diría? Si soy el único cocinero que usa productos frescos, muy frescos, son mágicos también. Yo tengo magia, ¿y por qué? Yo tengo magia porque ya sabes por qué, ya sabes por qué. Estoy en directo pa' toda la nube, porque esto es maravilla en la cocina, maravilla en la cocina. Bienvenidos a Cocinando con mi perro. Estamos en otro programa de entretenimiento. Hoy vamos a hacer un estofado de toro con patatas súper saludable y vais a ver paso por paso mirando los ingredientes, y con patatitas. Para 4 personas yo creo que vamos bien. Aquí unos 700 gramos de toro, de carne de toro, venas de toro. Tenemos aquí 5 tomates muy maduros, son tomates de pera. Tenemos una cabeza de ajos, usaremos unos de 4 a 6 dientes de ajo, depende del tamaño, 2 cebollas, 4 zanahorias. Luego le añadiremos más tarde la patata, mucho más tarde. Va a llevar canela, ahí tenemos un puñado de canela en rama muy bonito, un pimiento verde. Va a llevar también como especia, va a llevar pimentón dulce, va a llevar también sal y una mezcla de pimienta negra con pimienta. Pimienta lleva pimienta rosa y así, pues una mezcla de pimienta rosa con pimienta negra. Muy bien. Romero, laurel, aceite de oliva. Vamos que nos vamos. Vamos que nos vamos. Nos empezamos lavando las manos y nos ponemos en ya viento en popa con nuestro amenizador del programa que es Ginseng. Vamos, ven aquí, Ginseng, ven. Vamos, ven. Ven, Ginseng, vamos, vamos. Ven aquí, ven. Hoy vamos a ir al revés. Dame el trapo. El trapo, mira, ven. El trapo. Dámelo. Muy bien. Buen chico. Qué bien, qué bien. Hoy comemos con Ginseng también. Hoy estoy ganado. Bueno, vamos a pegar las manos. Vamos por aquí. Ginseng, arriba, arriba. Mira, mira, mira. Pero toca. Toca. Muy bien, toca. Muy bien. Dame el delantal. Vamos a vestirnos. El delantal. Mira, por aquí. Anda, qué bien, qué bien. Muy bien, Ahí está. Bueno, esto quiere decir que esto es licor. Esto es un vodka de canela, hecho por mí. Es un vodka de canela que le va a ir al toro. Va a ir con el toro también. Este va a ser un estofado de toro sin vino tinto, porque seguro que estáis acostumbrados a ver el típico estofado de vino tinto. Y si dices, no, pero no tengo vino tinto, no puedo hacer estofado de toro. Mentira. Se puede hacer estofado de toro y se puede hacer muchas cosas, Si no tengo vino, no tengo coñac, no tengo... Se puede hacer, vais a ver. Incluso si no tenéis tampoco de esto, que es difícil que lo tengáis porque lo he hecho yo. Esto es, mirad, la canela, mirad qué color tiene, Es un vodka de canela. Mirad qué maravilla, Qué pasada. Lo primero que vamos a hacer va a ser coger el toro, que tengo aquí, el trozo de toro. Mirad. Y lo vamos a limpiar. Vamos a limpiar bien. Vamos a quitar la grasa. Todo esto, esta grasa que tiene por aquí, con el cuchillo lo vamos a quitar. Vamos a ir, antes de limpiar esto ya, vamos a poner el fuego muy bajo, truco de almendruco. Ahí, fuego bajo, y echamos oro líquido. Cogemos. Estos hablamos más cosas que hago yo en los programas. Oro líquido de ajo con perejil, que podría ser normal, aceite normal, virgen extra o de oliva. Yo, mira, hecho. Vale, hasta cubrir la base. Tampoco interesa. Con eso ya vale, Que quede aceitoso. Seguimos. Ahora, Ginseng, ven, arriba. Dame el cuchillo, vuelta, vuelta. Dame el cuchillo. Cuchillo.
Ahí está, vamos por aquí. Vamos por aquí, a ver. Muy bien, qué bien, qué bien. Hoy comemos con Isabel, toma el premio. Uy, no tiene ganas. Bueno, te dejo ahí. Muy bien, como hacía yo. Ahora, vamos a limpiar el toro. Súper sencillo, cogemos y mirad. A ver. Vamos a ver, sí. Ahí. Toda esta grasa quitamos. Sobre todo un cuchillo que corte, ¿eh? Ahí. Quitamos esto. Ya veis que no... ¿eh? Aquí le quitamos un poco también. Aquí también. Esto lo que pasa es que se va a quedar la carne luego... Se nos puede quedar con el sebo. Esto realmente no interesa. Aquí la limpiamos bien. Sin cortarnos, ¿eh? Ahí está. Mirad, ya tengo esto deshecho. Lo voy a poner aquí en el plato que se vea. Ya veis que no he perdido nada de carne. Un poquito aquí, nada. Mirad. ¿Eh? Vamos a coger el toro. Vamos a cortar en dados. En tacos, mirad. El toro es una carne muy dura. Muy vasta, ¿eh? Mirad qué color, ¿eh? Qué color. Es una carne, por lo menos en España, que solo se vende en temporada. Aquí viene a mediados de julio, cuando empiezan a ser las corridas, las ferias de los pueblos y de los del toro, San Isidro y todo eso también, depende de la localidad. Pues se puede encontrar en la carnicería, ¿eh? Todo, ¿eh? Pero luego vais en invierno por ahí no se encuentra, ¿eh? El toro. Mirad. Y bueno, ya veis. Ahora, así va quedando. Eso no pasa nada, vamos a echar dentro del aceite, mirad, vamos a coger la lavanda por aquí. La lavanda, vamos a aromatizar el aceite aún más si cabe. Lavanda, vamos a echar lavanda. Pero con delicadeza y con gusto, echamos ahí. Ahí el aceite ya veis que está suavecito. No nos interesa que se queme. Vamos a coger laurel. Laurel, esto es árbol bíblico, aromático, diurético y espectacular. Propiedades y va a aromatizar el toro. Un par de hojas. Ahí. Están lavadas, igual salta un poquito, está húmedo. Pon el aceite. Mira, aquí tengo el romero. Mirad, me puedo camuflar. Directamente aquí camuflaje con el romero. Este no lo he cogido, pero os puedo decir que tengo un vídeo de demostración para que se amenice un poco más. Maravilla en la cocina, o sea, vistas diferentes y todo donde he estado para hacer este plato de toro. Adentro vídeo. Pues mirad, para el estofado de toro, ¿qué vamos a hacer? Tenemos aquí lavanda. Vamos a usar plantas medicinales y aromáticas. Vamos a coger lavanda, recolectar. Lavanda, buenísima, También va a llevar también romero. Súper bueno esto, Le va a dar mucho sabor al estofado de toro. Tenemos aquí, mirad, todo esto vamos a usar en el plato de hoy. Este es mi jardín, mi pequeño jardín de plantas aromáticos. Esto es romero. Ahí va. Y aquí tengo, hacemos un poquito. Mirad. Ginseng, ven aquí, ven, vamos a saludar. Al programa, ven, ponte por aquí. Mira, dame la pata. Una pata. Ahí estamos. Y todo esto. Tenemos aquí, mira, ginseng. Volvemos al programa. Pues después de ver el vídeo, que está con las plantas aromáticas, mirad. Romero, uy, que se cae por todos lados. Vamos a echar un par de ramitas de romero, mirad. Le echamos ahí el aceite, mirad, qué color tiene, qué bonito. Despacio, no interesa que vaya rápido. Vamos a echar sal al toro. Lo que queda es soso, mirad, ¿veis? Ahora es cuando lo alineamos. Sal. Pimienta negra. Echamos pimienta negra bien. En la misma tabla que cortamos, Ahora lo subimos un poquito y... Mirad, qué bien, qué bien, qué bien. Cogemos aquí luces de batalla y mirad. Un
quitar el ajo. El ajo. Ahora mirad, tengo aquí un montón de canela. Esto es afrodisíaco, pero esto le va a las carnes de caza de maravilla. Una rama de canela, vamos a hacer ahí, mirad. Lo dejamos ahí, no pasa nada. Ahí, very well, fandango. Cogemos el ajo, echamos el ajo. Ahí, vamos aromatizando el plato de verdad. Dándole bien de sabores, bien de mezcla. Mirad qué cazote, Hay que, cuando se está haciendo la salsa, luego se puede coger con la batidora. Esta vez veremos cómo lo dejamos. Lo vamos a dejar tal cual. Ya veis que bien queda. Cebolla, 2 cebollas. Juliana, ¿cómo vamos? Está cogiendo un sabor espectacular. Movemos todo. Una buena olla hay que tener, Ahora ya la cosa está mezclando los sabores. Mirad qué maravilla. Luego más tarde podemos ir sacando, por ejemplo, igual el romero, el laurel. Lo importante es que no se queme, Pues esto, por ejemplo, podemos sacar. Vamos a coger este plato. Mirad. Ahí. Ahora lo ponemos ahí. El romero. De verdad que sí, de la buena, Un poquito de pimiento. Lavamos y cortamos, lo podemos picar. Yo lo voy a picar en tiras, tampoco muy finas. Cada uno quitamos de dentro, mirad. Hay trucos de darle el truco para hacerlo más rápido. Pero bueno, mirad, quitamos la semilla, que se aplasta también. Ahí. Importante también ver los programas de cocina. Y luego ya vamos mejorando. Mirad. En tiritas, luego lo vamos a encontrar enrollado así las tiricas por el torito. Y también va a quedar muy bonito, Ya veis luego la presentación final. Lo vamos a tener 2 horas, luego, 2 horas tiene que estar todo esto. Merma y queda ni nada, queda muy bonito. Luego todo reducido. Vamos al lío. Vamos a ponerlo a tope, al 9 a tope. A todo lo que da. Echamos ahí un pimiento grande además. Verde. Que te quiero verde. La zanahoria le va genial al solo. Vamos a poner un pelador. Esto va rápido. Vamos a poner. Mirad. Mira, yo tengo un método que es este, infalible. Con un delantal nos apoyamos así también. Mirad, que es rápido. Y qué bien. Una por aquí. Y la pared trasera. Mirad qué fácil. Paso por paso. Cocina paso por paso. En Cocinando con mi perro. Ayudante canino. Vamos a ir. Partir en rodajitas. Son zanahorias medianas pequeñas, tampoco. Para 4 personas, 4 zanahorias, 700 gramos de venas de toro, carne de toro. Mirad el cuchillo ahí, lo sirve como ancho para coger todo. Parte cocinero chef, ahí está. Mirad lo que tengo por aquí. Vodka de canela, maravilloso. Vamos a darle un poco de vida, ¿no? Un poco de salsa al asunto. Usa para a postres también, tiene mucho también. La postería, el alcohol, Ahí lo dejo. Lo tengo también para tartas. ¡Wow! La canela, le echamos un poquito de huevo. ¡Qué bien, Tengo la tetera llena, está caliente, mirad de grados. Marca 90 grados aproximados. Aquí de 2,5 litros a 3. No se ve ahí. Yo creo que se ve. Muy bien. Bueno, ¿qué me queda más? Tengo el tomate. Mirad el tomate. 5 tomates de pera. Esto va a ir directamente. Vamos a coger. Lavamos el tomate directamente y lo pasamos por un rallador. Mirad qué fácil. Con un rallador. Ahí dentro. Vamos a buscar el rallador. ¿No lo he sacado? Ahí dentro, ahí. Cogemos. Mirad qué fácil lo hacemos, Directamente así como va. Mirad, wow. Natural, sin quemarnos. Ahí mirad cómo va cayendo. Wow. Y yo creo que esto
No me falta ningún ingrediente más de los que hemos preparado. Al final del programa ponemos los ingredientes, todos los ingredientes al final del programa ponemos, para que no se pierda, para que no pierda el detalle, ¿eh? Y además que vamos paso por paso. Voy a echar un poquito de sal también. También que le falta un poquito ahí, lo voy a tomar y secar, ¿eh? La limpieza fundamental. Cocina. Mira por aquí. Ahí queda. Más. Bien. Ahora vamos a echar pimentón dulce. Mirad, pimentón dulce. Esto también le da color, mucho sabor. Vamos ahí. Como 3 o 4 cucharadas teteras de pimentón dulce y mezclamos. Wow. Mirad, la canela le va a dar un toque. Mirad, qué color, qué maravilloso, ya queda estofado de verdad, Mirad qué color, wow. Auténtico, auténtico. Parece que estamos viendo las corridas de los toros ahí. Y luego nos metemos estos de pecho y espalda, ¿no? Esto huele que alimenta de maravilla. Mirad, este es el toque estrella que hemos usado la canela, ¿no? En estas carnes rojas. Luego más tarde tenemos nuestra señora Potato Patata, que está aquí. Mirad, la señora Patata que echaremos 20 minutos antes de terminar el toro. ¿Por qué? Porque echamos la patata ahora mismo y se hace un puré tremendo, No interesa. Ahora vamos dándole caña, vamos a cubrir, agua caliente. Cuando rompe la cadena, seguimos, le damos caña, echamos sin miedo. Mirad, qué bonito con la tetera. Ahí está. Mirad, qué cómodo, Echaros una de estas que viene genial, Voy a echar hasta media olla de agua, por la mitad. Unos 2 litros de agua, Fácilmente, 2 y medio, Mirad. Ahí está. Ahora vamos a mover. Movemos un poquito todo. Y hasta aquí, 2 horitas. Volvemos. Bueno, pues después de 2 horas lo voy a parar. A las 2 horas de cocción, de cocinado, le he añadido un poquito más de agua porque va absorbiendo agua y nunca hay que dejar que se vea ni la carne porque se quedaría seca, se quedaría mal, se quedaría dura. Entonces siempre que tiene que estar cubierto la salsa. Mirad cómo va quedando. Le echo la patata 20 minutos después, o sea, a las 2 horas le he dejado 20 minutos más y he hecho la patata 20 minutos más. Se ha quedado cociendo pues, un poquito más. Mirad cómo ha quedado la salsa. Con todas sus cosas, toda su sustancia. Y ahora vamos a emplatar. Esto es un estofado de toro con canela. El toque es la canela que le va mucho. Mirad. Mirad qué bonito. Le he sacado luego la rama a la hora de cocción así, de cocinado. Y esto es un pan casero también que he hecho también en el programa. Bueno, lo he hecho en casa, que suelo hacer pan casi todos los días. Un día sí y otro no, y comemos pan en casa. Casero, natural. Esto huele de maravilla. Mirad, vamos a presentar estos cuencos muy bonitos, que también le pega muy bien. Y vamos a ir con la decoración, ¿no? Vamos a apartar. Mirad, joder, mirad, esto no tiene desperdicio ninguno. Wow. Vamos a poner aquí que se vea el toro encima. Ahí. Otro trocito más. Ahí. Mirad. Ahora limpiaremos el borde. Un poquito más a este. Ahí. Vamos a poner. Ahí. Un poquito más de carne aquí en medio, que se vea el toro. Estofado de toro con canela, muy bueno. Aquí pues, para 4 y 6 personas también, hemos echado más patata. Si tenemos menos toro y hay más comensales, echamos un poquito más de patata, por ejemplo, de 4 a 6 patatas y repartiremos mejor la dosis. Iríamos muy bien. Vamos a ir, ahora mirad, voy a limpiar el borde con un papel absorbente. Vamos a decorar la presentación final, mirad, ¿ves? Aquí también. Qué bonitos, estos cuencos me parecen que son muy monos, una maravilla. Ahora vamos a poner en uno, vamos a poner, por ejemplo en este, una rama de canela ahí. Mirad, va con canela. La podemos poner así, o incluso así, también quedaría muy bien. Un lado, ahí quedaría muy bonito. Da igual. Y ahora vamos a poner, yo aquí el romero, mirad, a cada uno, vamos a vestir. Bueno,
puntillita ahí de romero. Así. Ahí quedaría. Es muy aromático y le va de maravilla, ¿eh? Pues aquí quedaría. Ahora lo voy a probar un poquito, pero de la olla un poco. Mirad, qué pasada. Qué bonito, Esto está para untar pan y no parar, El estofado de toro. Ahora voy a coger, estará calentito. Y mirad. Wow. Esto está que arde. Aquí. Quema, quema. Muy bueno, Está extremadamente delicioso. La canela le da un toque acojonante, buenísimo, increíble. Y nada, mirad, nos vamos a ir hasta el próximo programa. No sé si tengo por aquí algo, ahí. Volvemos con más recetas interesantes y ya veis que hay muchos campos, muchos abanicos para cocinar y hacer con diferentes ingredientes, platos típicos y platos que son de bandera, ¿no? Como una carne de toro que no se come todos los días. Y la verdad que me gusta hasta la decoración bastante, con ese toque fuerte del romero y la canela. Y nos vamos con el estofado de toro con canela. ¡Hasta luego! Given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be